Sajeroning karya pujawali miwah ngatep karya, krama Desa Adat Bualu, Kelurahan Benoa, Kecamatan Kuta Selatan, ngamargiang karya melasti ring Segara rahina dibi. Upacara puniki pinaka dudonan karya padudusan agung miwah nganteg linggih sane sampun kamargiang daweg tigang warsa sane sampun lintang. Puncak pamargin karya kamargiang ring purnama kapat tanggal 5 Oktober puniki. Manut Bendesa Adat Bualu I Wayan Wita, karya pujawali ngatep karya pinaka dudonan upacara paletan kaping tiga sane sadurungnyane sampun kadulurin antuk karya padudusan agung miwah ngenteg linggih daweg tigang warsa sane sampun lintang, kalanturang antuk karya mangkiangin saha pinih untat kamargiang karya pujawali ngatep karya. Dudonan karya kadagingin antuk upacara melasti ka segara sane kasanggra krama Desa Adat Bualu saking kutus banjar adat antuk 3.040 KK. Indik pidabdab titiang rahina mangkin ring pinanggal 3 Oktober niki titiang ngamargiang upakara pamelastian. Nah, titiang mapidabdab saking Pura Desa, santukan Ida Betara Auban, tanggal 2 sane dibi sampun Ida ngelungan malinggih ring Pajang Agung, raris ring tanggal 3 malih bos galah jam 12, Ida Betara sampun jagi pacang katedunin ring Pajang Agung, jagi pacang kairing ka segara. Ketua Umum Karya I Wayan Sumantra maosang, ring dudonan pamargin karya pujawali ngatep karya kamargiang karya melasti ka segara antuk nedunang Ida Betara Kahyangan Desa miwah Ida Betara Auban, sane sadurungnyane Ida katuran ngelungan saha malinggih ring Pajang Agung daweg tanggal 2 Oktober sane sampun lintang. Ngeninin indik Betara Auban taler ring Desa Adat Bualu, sujatinyane niki wenten 12 Betara Auban, nanging ring tepengan karya puniki ngelungan wantah 10 Auban. Santukan sane kalih wenten, kenten, wenten karya ring soang-soang payogan. Pidabdab pamargin karya sampun kalaksanayang saking asasih sane kadulurin antuk paruman adat sareng jero mangku, kerta desa, prajuru adat wiadin sareng LPD Desa Adat Bualu sane pinaka penyandang dana. Manut Ketua LPD Desa Adat Bualu I Made Astika, nganutin sareng uger-uger sane sampun kacumpuin, 20% laba bersih satunggil warsa jagi kaaturang ring Desa Adat Bualu majeng pabuat pamargin yadnya. LPD pinaka penyandang dana, silih sinunggil penyandang dana, patut taler pamargi niki madasar antuk peparuman, keputusan peparuman desa. Tiosan ring punika taler sapunapi antuk ngamargiang karya puniki mangda prasida mamargi antar sakadi sane kaapti sapunika. Ketua Satu Karya I Nyoman Darmu ngaturang suksmaning manah majeng Bupati Badung sane setata urati majeng kelestarian seni, adat, wiadin budaya Bali. Saha kaaptiang mangda nglantur pamarginipun mawinan setata rajeg nganutin daging Tri Hita Karana. Tiosan katujuang sajeroning nglungsur karahayuan wiadin karahajengan jagat, pamargin upacara puniki taler pinaka pangupaya nglestariang adat, seni wiadin budaya Bali. Komponen-komponen pendukung budaya puniki sakadi harapan Pak Bupati, mangda ajeg niki pamargi-pamargi ring sedesa adat, ring sejebag desa adat ring Badung, nggih. Nika Pak Bupati sampun nguratiang banget pisan parindikan pamargi-pamargi Tri Hita Karana ring Badung niki. Niki tiang harapkan untuk ke depan niki komunikasi tetap dijaga nika, nggih. Tim Liputan Bali TV.